El caballo es un animal mamífero que forma parte de la familia de los equidos. Los caballos se caracterizan por sus largas extremidades y por su cola formada por una gran cantidad de cerdas extensas. Las razas más grandes pueden presentar ejemplares con una altura de 1,80 metros y un peso cercano a los 1000 kilogramos. Estos animales son herbívoros y se comunican entre sí mediante relinchos. La conducta de los caballos varía de acuerdo a la raza. En general son animales sociables que pueden desarrollar vínculos con las personas. Incluso hay caballos que se utilizan en terapias para asistir a pacientes con autismo y otros trastornos. Los caballos son seres fascinantes, son características dignas de ser admiradas. Tienen un aspecto físico bellísimo y un porte excepcional que es la envidia de muchos y muchas modelos. Crines que ondean al viento, una fuerza física considerable y una velocidad que, en combinación con su resistencia, les permite recorrer grandes distancias en poco tiempo. Lamentablemente, no muchos caballos pueden disfrutar de sus dotes en libertad. A la hembra de los caballos se le denomina yegua, a la cría de caballo yegua, potros o potrillos en el caso de ser machos, y potrancas si son hembras. Es importante resaltar que su dieta alimenticia se basa en plantas como pasto o heno, pero también dentro de su grupo alimenticio pueden ir incluidas algunas frutas y verduras como las manzanas y zanahorias. Estos equinos son muy sociables y de fácil entrenamiento. Sus cuidados son simples, así como su alimentación. Por lo general los caballos son herbívoros, pues su dieta principal se basa en pasto, heno y paja. También comen granos, frutas y verduras como manzana, aguacate y alfalfa.